Bru bosongni Kasku Rai Porishod Kripajoy Reang kok kwcharkha hasteo joto thaio tongnai Bru bosongno. Saka o 2022 bisi paithago Bru bosongni bagwi jwngjal phano phai mano. Haini bagwi dakti daktino hasteo je je moyal tongmani omo Chowdhury Sormiloni bisingtwi Bru bosong joto thansa ma wngnai hinwi kok kwcharkha Kasku Rai Porishod Kripajoy Reang press meet ni bisingtwi. Oro o press media ni bwskango chwng je phaiya kokma saphaima khe bo se. Reang society rokni panda o sara Tripura rajyo o je protek moyol, koita moyol tong, somosto chini je 2022 ni bisingo chwng je Chowdhury Sonmilon khaina nangnai. Jara protek moyolni jara Chowdhury rok, Karbari Khandol, Hapaini Chowdhury Karbari Khandol, parani jara Chowdhury Karbari Khandol tongnai rokno kok saiye media ni tropteno saklai khnari sini hiye tini rok o media ni bwskango phaio. Tini je press meet ni bwskango phaima kotmano chini je Bru, chini je bwswk jorao chini je jemon customary law samung khe yang tongha. Ni si khe chini je samung homung jemon gram chudri rok, moyol chudri rok je samung tanwi mani dik jabo, yapri rani mani dik jabo, somosto mane lama kro tongmo tongnai, boni pandao chwng Reang society rok jotono chwng thaha khe yapri se nangnai, chini society no chwng kwrak khe khe nangnai. Aron bisingo je bwskango onek onek nini samung kotor tongo, boni pandao chwng chini uansukmung twma phainai. Boni pandao kok saimano chini Kaskok Rai Porishod ni hoite 12 panji bai chungkhuamo Kaskok Rai Porishod 27 jonani mononito prarthi ang Kaskok, aini mung khano Kripajoy Reang, bwsamung Mongol Mpha, panji singkhe ba Molsoi, boni pandao sara Bru rokno, jehetu je 2022 ni bisingo somosto elaka ro taratari tini sonmilon khe, chudri rokni sonmilon khe paini nangnai. 2023 o je kuno ekta abohawa kotor phai tongo, boni pandao chwng bukti yapri rinai ba lam rinai, boni pandao kok saimani pandao no tini press ni bwskango phaiye kokma saphaio. Ron bisingo chwng je 20 dopha tao je sorkari ni swikriti wng thangha, 20 dopha ni bisingo chwng je Reang dopha rok mangmi bini tola o klai tongo, jukti poramorsho kwrwi ni karono boni bagwi chwng bini tola klai tongo. Jara sikhito borok rok, jara buddhijibi borok rok, jara government ni kormochari khe tongnai rok, jotono bo Reang ni je somaj ni sonmilon o ongshogrohon khaiye chini itihas bro o berai ya tong, bro o ma tong, bono khosa chini khaiye chwng samung o Bharat borso ni under o chwng je Tripura rajyo ni je Bru jonojati, chwngno politic democracy bai chini maithai, chini sathai, onek somosto jinis no bonchito khe tongmani karono chwng bwskango chini je democratic je dol tongnai rokno buktwi dolno chwng asanai. Boni pandao chwng, boni pandao chwng sure chwng je samung homung tang nangnai. Abo first mane chini media ni bwskango bisi kok lori saya jotto. Aro chini tere keha koimung je Reang ni purbe phuo Gonomoti Patasari bung bai khe sotto khe kheyamo. Tini Gomti elaka no first te tini je Chudri ni sonmilon first te ma khenai. Eri poro Twima muri hino khsong khsong chini je itihas o kok sa tongmo chwng Gomti o peng sing khe muri o ma khenai. Bode khe chini je itihas ni twi e brem khe phe phaino chini je Chudri ni sonmilon pairi marinai 2022 ni bisingo. Aboni bo pandano joto jara je somajpoti je parani hi tongnai rok ba haphaini somajpoti hi tongnai rok, moyolni somajpoti hi tongnai rok, bono kha waiye kha hiyobe chwng bwrkhe bini tola o klai tong. Bono jotono jara sikhito kormochari jotto bono bwkha uansukwi phaidi sohojogita khena ma BSK ni NGO, ma YBA ni NGO, ma Songrongmani NGO, jotto jara je NGO khe tongnai rok bono sohojogita khe phaidi yapri basini bagwi. Tini ang Kaskau nono jotto no koiwi no aini media ni bwskango phaiwi. Tini aini swrang jati takhuk media tini ro phaiwi, jotto sara madhyome no thangno bo ang bai contact khe kok salaina aswk no, media no sara Tripura ni ani takhuk Reang rok no nini media ni through jotto no kok media rijak thung hinwi ang khaphang bai bono khakchangma riwi aini je media ni bwskango phaiwi kok saphaimo aswk jora no sataha joto no khulum paiwi aswk no ono.